Ta bien posibel ku no tin bon komunikashon ku e abogado, ku gobièrnu. Esei ta bien posibel, pero esei nos no por kambia, esei ta solamente nan por kambia. Pero nan ke pa tur kos drenta na vigor pa tur hende, no ta hasi diferensia si bo ta riba lista di espera pa 10 aña ni nada. Esei ta absolutamente inakseptabel. Nos no por sali for di un akuerdo si esei ta riba mesa, esei no ta bai. Pero naturalmente, nos a papia un ratu, anto mi ta kere ku tin posibilidat pa nos yega na un akuerdo. Tambe, e otro punto importante ta pa den futuro, mi sa ku tin un desishon di Korte Supremo, di Hoge Raad, ku ta bisa ku no mag duna tereno gratis mas. Mester bai un, kon ta bisa esei trobe, públiko. Destaho. Si, públiko. Kon ta trobe un. Anyhow, bo bende dan na vindishi eigenlijk. Ja, vindishi ta ora pa kos in beslag, pero Un destaho, destaho públiko. Destaho públiko, juist. Anto ei, bo mester, nan mester hasi esei. Awor, esei ta basá riba un pensamentu, na nos opinion, eróneo di derecho, es desir, derecho natural. Pasobra, na nos opinion, tereno ta di tur hende. Anto, e gobièrnu ta koordiná, pero gobièrnu ta ofisialmente, legalmente doño, pero naturalmente òf moralmente no. Anto, pa e motibu ei, vooral hendenan ku no tin hopi entrada, e ta hopi irasonabel ku nan tin ku bai bieder pa tereno ku por subi ariba 30 mil, 40 mil. Unda ta bai subi? Nos no sa, ta dependé. Anto, esei mi ta kere ku ta bai bira un desaster pa Boneiru i pa e poblashon di Boneiru. Pero bon, nos ta pensando, nos segundo punto ta, ok, sikiera hasi a base di un gliding scale, ku ta nifiká ku esnan di menos rekurso ta haña gratis manera antes, anto manera bo ta subi ku bo entrada mensual, bo por paga algu, anto te ku bo ta pasa un sierto límite ku bo por paga e preis kompleto.